Joto no phai kaham chini channel wo, tini yo chini loge wo tong ou chini Narwai Mtom, mama no bini thing yo no chung skang wo bini sningmo, akhe tini bo video wo chung Raibru Raichak Raisom ni naisuhmo rao akhe brao ni ideology rao no tui chung kaham khe detail khe chung salai khalai nai, nrao joto pho no nai ye tong di. Khe skang wo mama nini sningmung thing yo nini party no sisa sningmung rigra di. Khakchang ou, tini yo chini achaimo nouhkhong ni brouh se, chini takhu saria rao, takhu Rangjaha song, chini Bru TV YouTube channel, akhe chini Phrung Kaham. Brao takhu ni phaimo bo news coverage khe ni hing ye aini thing yo pho khokchuimo ni jora wo pho, bser kroima wo pho, bo pho keha chung kauma salai nai nang ou. Hing ye brao aini thing yo phaimo ongba ye bari khe khaphang khakchangmo hambai poila wo brao no mari phi ou. Akhe boro ni bsing yo aini sningmari khe, aini mung khebu Dorson Kumar Bru, panji khebu Msa, khe taoh wo at present wo khebu ang Bru Raikchak Raisom United ni president ni pod wo tui no ang tang ye ma tong ou. Chini raisamo khebu 2023 22 November. Boro ni ching yo chung start khe ou, aro ma ye bono tui chung kauma salaima jora maimo bari khe ye tre waiha. Tini yo Narwai Kaham khupo lan khupo toi ni phainai rao no khaphang khakchangmo hambai mari phi ou. Khakchang ha, mama bini sningmung ri ha, chung joto khna khnang kha, taoh le kaham khe no khe, tini le chung phasa ktham no tini chung kaham khe ye bo Bru Raichak Raisom ni kautma rao no chung salai ye khnalai nai. Skang wo mama bo Bru Raichak Raisom achaimo nching yo krungri ye bo ni naihoihmo sisa sa khnari ra di. Khakchang ou, sile nai no, Bru Raichak Raisom United hing ye kmang bai ma achai. Bru Raichak Raisom United ma achaimo ni thaima no chung tui ye salai nai, taoh wo clarification sari nai. Tma hing khe chung Tripura wo nai ha, Indian democracy yo 1949, 15 October, raja ni bihi Maharani Kanchan Prabha Devi, India government bai khe ye brao merge khelai ou. Tma hing khe bo Tripura ha le chini kongthai bara chung tribe 184 kingdom je tongsai phaimo bo jati no le drao ri laruh mai ya, tma hing khe raja to pai ye thanng ha, omo dei yo bung broi brouh, bung bono bo ha no rokha khe drao ri tong nai khe bini thing yo phaing kri kha. Abo dei omo dei yo se Jawaharlal Nehru song bai khe India government bai khe bung merge khelai ha, merge khelai ye kaham kaham khe tuibi ha, tuibi ye chung Indian democracy yo ha ha. Hapaimo ni yakgu wo tma ong hala chung poila wo national political party ong ye no tanglai ha Indian democracy yo hahmo ba. Hing khe rajtontro pai ye thanng ha democracy yo hahmo ba chung chini lugo proja usom joto tribe tongnai rao chung raja bai tuidulmo no sisouh ya. Raja tuidul phaimo no se chung si ou, democracy ni ain no chung si ya. Ar khe omo dei yo tuidul sa tui phai ha, poila wo 1963 yo Territorial Board Council ong ha Tripura wo. Council ongmo dei yo songkha goristho yo no Congress no tuisa ye phai ha. Congress lagatar wo tuisa phai ha. 30 bosor, abini kchar wo uchih tuisa phi phai ha. CPM phai ha, CPM 25 bosor lagatar tui phai ha. Abini uchih gap phi ha, uchih last wo 2018, boro krung ya ha ni brao tui phai ha uchih tre 10 years bosi chi. Hing khe brao pho 35 years, hing khe chung plus khe khe msa 75 years plus ong phai ha. Khe omo dei yo chini achievement le kma? Tang ya ni kau ya, tang ha. Raj poribar ni brouh pho saohthai ha. Saohthaimo se brekhe saohthai. Saohthaimo ni bsing yo chung nuh ha, abo ni achievement kma. Khe tini yo tainsing yaphang wo keha no pho sejamo no pho thanng ya, keha no pho chung phelen pho thanng ya, keha ni against yo pho thanng ya, keha ni opposition wo pho thanng ya, je reality chung simo, rungmo, chung khnamo ni jora wo chung abo bastob kau no se ma salai nai. Hing khe rajtontro wo tuisa phi phai ye, gonotontro wo tui phai ha, tui phaimo no gonotontro yachak lanai pho no raj poribar ni brouh no. Himba kma ong hala, ang pho ni chokranto sasa pho no si ou, Noakhali Raipur tainglai ou, 1966, 67 jila wo, ang pho Hindu, Muslim tainglai ou. Aro tongphla khamphla ong phuh wo kma ong phai hala, aro ni Hindu Bangali khaihma phai ha Tripura wo. Tripura wo khaih phai ha, lokho lokho. Abini second step ong phai ha, 1971, Purbo Pakistan, Bangladesh khaoh phuh wo Poschim Pakistan juddo khe ye aro ni Hindu Bangali, Hindu Muslim phai phi, Muslim phai ha, Muslim pho phai ou, Hindu Bangali pho phai ou. Lasao ha, accept khe sao ha. Himba abo lasaomo ni bsing yo chini tini yo kmang thanngphai la Tripura wo factor. Tini yo factor ong ye thanngphai ha, chung phaingpai yang thanng ha. Tini yo chung Tripura wo pho democracy yo khe kmang thanng. Minority, majority ni minority ong ye thanng. Tini yo dumlai ye ma tong ou joto thansa ni propaganda no tuibi. Himba ma ong mi, abo le brekhe ong mi. Hing khe chung national political party, jati masa ha, chini tribe ni baoh ye loss tong ou, chini future wo chini pai ye thanngnai, kmai ye thanngnai hingmo ma kauthai chung silai ha. Silaimo no, 1968 ronchi yo chung TUJS ye raisalai ha, chini sormo ha thoi ye thanngnai Drok Kumar Reang song rao khe ye tuisai phai ha. Tui ye tanglai di, tanglai di. Ang phuh wo brao klang ni klaktham bai no lugo proja to tong ou, nangkhruh, nangkhruh ya khe mai ya. Khe 1984 wo khe brao ni je achievement, success ongmo chung nuh ha. TTAADC, Tripura Tribals Areas Autonomous District Council. Khe chini bo ye sale traditional custom culture, chini mma ni kau, joto 20 different tribe ni chini pho thangmari mainang khna hing ye chounglai ha chung. Abo suh no yak kalai tha. Khe abo bai chini future wo kroi. Kma bai hing khe chung 50 years ni yakgu wo chung kma ong nai, 200 years ni yakgu wo kma ong nai, chini bsa, bsu bsa, hing khe tre 300 years ni yakgu wo kma ong nai. Abo no chung uaingsouhlai ya, uaingsouhnai pho no tong khna, arpho phaing pai ya tha. Ma chá ya, ma nung ya, bini yakpha wo lock ongpai thanng ha, administrative power bini thing thanng ha, land ni power bini thing thanng ha, khe culture, custom, traditional mthang ye tongmani bini yakpha wo thanng ha. Abo no tui ye chung samung tanglai ha, thik no. Thanglai mi, tanglai mi, tai phuh sa ha, 30 bosor bai plus 35 bosor. Tuiphi ye kchama ja wo 5 years, TUJS je brao tangmo, souhplung khe nuh ha. Khe abo ni sing yo chung kma nuh hala chini Kongbaran bai ye achievement. Kma nuh hala hingmo le chung kmatma wo jila wo se nuh ye thanng. Nuh ye thanng khe chung regional political party no raisalai ha uchih. Raisalaimo ni bsing yo chung kma onglai hala. Raisalaimo ni bsing yo souhlai ha chung. National political party le chung no support khe ya no. Chini demand, chini chapter demand, abo no chini thangmari sningmari no. Brao to politician rao, tre thung ni krung sinai rungnai, ongmo dei yo chung no capture khe ha, chung phaing kroi ha. Abo hing no chung regional political party khelai ha. Regional political party khelai ha, buktui yo 2008 ni sing yo start onglai ha uchih tre waiha. TUJS ni yakgu wo. Tre bahcha lamai yang tongmo, 2008 ni sing yo start onglai ha. 2008 ni sing yo start onglai ye, 2018 wo khe chung motamuti majority yo tuimai ha, all over Tripura wo. Tuimai mani kma no, buktui propaganda no. Tripura le pai ye thanngnai ha, Tripura ni 20 different tribe le. Ang bai chung keha separate statehood se nang ou, prithok rajyo, alada babe se nang ou. Support khe ha, joto 20 different tribe. Bo bo hing ya mani, nang ou 2018 no chung onglai ha. Aro ni pilot nai nai ha, plane accident ong nai khe pilot se chaya ong nai le khe. Pilot tangkro khe se abo plane bai accident ong nai, hoito ba bini engine nosto ong nai. Hing khe gari driver, passenger le kuno dus kroi. Driver jodi se bung chá nung ye ba over speed 45, 50 khe chalao phi motamuti asole lama hamya koi ya, thik khe mai ou, lama kaham pho no asole control khe mai ou, bo se 100 rao lai ye bung eba speed rao ri thanng khe abo le accident ong nai, hing khe abo passenger ni kuno dus kroi. Abo dei khe omo dei yo 2018 no kma hola, 2018 no khe kaman chai le banduk bai souhphai sa tha. Sbo Tipraland no hah ya tong, lo no hah. Bo se Tipraland le kma chung nai ya. Tipraland le kma chung naisuh ya. Chung pho no tangsa phaimo se 2008 ni sing yo. Bo no kha souhkhaoh ye chung thoi pho thoinai nang khe thanng pho thanngnai. Chini dol rao mkhrouh sikhlai ye bsa ha sbo langta langti phongpaimo se. Nang mi ya khe Kongmara le kmai thanngnai ha, bilupti ong thanngnai ha. Hing ye bo dei yo nai ha chung, kaman chai le banduk pai tha. Last thaoh khe tuithenai rao, leadership rao, lob no le hing ya. Leadership rao kma khe hala. 18 mora, 12 mora, kasolai phuh khe. Je khe pho, success ong mani chance ong tha, ang pho withdraw khe khe, success ong ha hing ye. Aro kahlai ha, kaulai ha. Kheba lugo proja ba usam ha mai ha hing ye chrih tha, koto ukto tong chala, tai to tokto tai chala. Tei todrup, brao le kaman chai le bonduk pai hing mi, brao le bono le chini Kokbara no le pha phi ha. Pha ya, yakgu thaoh so khe. Chini sinai, rungnai, lekha pora nang. Politician phongtho, Rajporibar ni keha dynasty ni last paithaohmo raja ni bsu. Borom nang chini Pradyot Bikram Manikya Debbarman phai ha. Chá ha, bung phaimo pho. Bung dei rang nang, ri nang, lekha pora nang, intellectual. Brao dei ma tangphuh ya khe sbo tangphi sni. Ma souhphai ha, Greater thepha phai ha. Greater thepha ye chung nailai ha. Greater thepha ye chung ruhphrelai ha joto no. 2021 no. Poila ADC election 2021 no chung majority yo no chung ADC government form khe ri ha. Kaham kau, tui pho no tuilai ha. Sijamani ya je bastob abo no. Hing khe tini yo kma hala. Acha, bini saimung pho kaham no. Chung Bru Raikchak Raiksom United mchimo khe, bo se being ni mkoih yo le mistake, misguide khe mde ong ha, kma ong ha. Being le jepho no hing khna, chung naisuhmo khe bo. Tma hing khe chung Tipraland ba Greater Tipraland uaingsouhlai ha. Khe chung Tipraland, Tripuraland phong ya, Tipraland. Hing khe Tipra, Tripuri, Tiprasa, Borok. Sbo no hing ya phi, abo se manai tuhgra nai. Tripuri, Tipra, Tiprasa, Borok. Jehetu ro to 20 different tribe tong. Abo ni sing yo Tripura tongnai khe Tiprasa ong tha. Tiprasa ong ya khe ong se ong si ya. Tre Bru bsa de, Chakma bsa de, Molsom, Kaiping, Halam, et cetera tong le koi. 20 different tribe. Hing khe, mo nai Tiprasa se mongra nai poila. Acha, kose lai ha joto no sainglai ha. 2021 no chung pass khe lai ha. Abini 2023 one last fight. Sa ha chini je taoh wo regional political party ni phaing nangthaoh ba sbo, IPFT Tipra Motha ni khui tre sbo. Joto brouh tong no phaing ou abo. Joto no asa ha. Khe aboro bo naisuh thai khe analysis khe thai khe ong tha Tripuri, Tipra, Tiprasa. Sbo. Aro khe sa mairong maiklam dei khe nuhsalai ha, srai pre. Hing khe kaham no abo saimo le. Bo se keha chouh community dei khe ma tong ou abo. Lugo usom rao je nai tongnai rao le kma uaingsouh. Chini je Bru Raikchak Raiksom United ni naisuhmo khe only keha community ni dei khe ma tong ye tha. Abo community le btui klái khe? Community Tripuri, Tipra, Tiprasa sbo. That means community yo mai sinima. Tripuri pho Ponchoma Tripura abo phung ya. Tripuri, Tipra, Tiprasa. Skang pho le Ponchoma Tripuri hing no khosi ou. Ponchoma Tripuri pho jat juda juda tong le khe somproday ba. Hing khe abo ba bsa chora acceptable, bsa kma abo chung mani lamai ya. Acha, Tripura, Ponchoma Tripuri khosi ya khe Bru Reang tong sing ou kau wo. Kebo Bru Reang pho keha bini je propaganda tongmo, bini agenda tongmo, abo pho accept ong nai kau. Abo yakgu rulai na, hing khe Tripuri, Tipra, Tiprasa. That means chung mchi ha, je phung ra thou, keha jati. Ong tha ha. Khe aro khosi yamo le tong ou tre, abo community yo. Arpho je khorang solainaima, kau solainaima, mma ni kau solainaima, akhe ye jat jat khe khosing lemo ni bsing yo tongmo le koi. Hing khe, kau wo Tiprasa that means kma, bono, hing khe keha community system dei khe chung no. Mmung le thanng ha thanng ha no. Hing khe chung aboro brekhe mi thanng ha mai phi. Souh khaoh se hoihgra na zaga wo se. Tipraland mai thanng ha. Kau no kau wo. Mai khaoh se thanng ha. 2018 no se mai thanng khamo. 2018 no jodi yo se kauphi sa ye baira ri ya khe success ong hai. Ang pho samo ha tanglai thanngnai. Prosason hing tong ba. Ma chá ya manu ya tongmo, public to hok khoi tui kang tongmo. Duniya ni brouh se lob se aro state government no pressurize mai tong, central government no pressurize mai tong, bono political ni bono khe achievement. Hing khe pressurize ri ya khe chung chini demand brekhe mai nai. Ang pho oidro jodi se khe ya khe, samo ha le daka chopa nanglai nai, dugu kanda nanglai nai, nanglai nai man bsing yo being to manoi nang, manoi nang ong khe samo ha dera lai nai. So 500 brouh pho thoi thanngmai ou ang pho. Hajar 1500 pho thoi thanngmai ou. Manoi bai yak ba. Abo dei khe ong thanng khe, mai thanngma se chance ong thanng kha. Bo se last wo paithaoh wo chung analysis khe nai ha kma. Analysis khe naimo khe bo chung brekhe ye ha ma sai. Ha sainai le spo spo naigra na. Youth Tipra Federation. Hing khe Youth Tipra Federation mane kma? Tipra rao ni join tho. TWF, Tipra Women Federation. Tipra rao ni broi rao mthoh. Abo thaoh ya Tipra Employee Federation, Tipra rao ni chakri khenai mthoh. Sainaima khe sbo Tipra Motha, mane Tipra rao ni mthoh. Saimo le buktui no phi Tipra rao ni ha no. Tipra hingmo meaning bai 20 different tribe ba maisingmo de maising ya. Maising khe to kaham kau. Hing khe chung nai na, comparison khe nai na ba laisa phaimo je background no naisa khe kma ong thanng. Nagaland, Nagaland wo sbo tong, Naga tong. Manipur, Manipur wo sbo tong, Manipuri tong. One nation, one state sle koi. Tre tong ou je minority to tong ou tribe abo to. Brang pho brang ni major ong ya khe brang ni under wo se ma tongnai le. Bihar, Bihari tong ou. Ba North East ni bsing pho naigra na, Manipur sapai. Mizoram. Mizoram khe chini Bru jati ni kpal wo kláisouhmo. Mizoram. Mizoram. Skang phuh wo chung si ya. Kmai hi ha sai, YMA, Young Mizo Association. Mane, chung le skam se hing ou Mizo no le. Ake, ake nching yo. Skam mo chung khe skam hing khe si ou, skam ni ha hing khe sai yang khamo. Ba je mungha agreement le khelai khamo accord. Ong ya, Young Mizo Association. Hing khe Mizo join tho. Khe Mizo le sbo aro naituhlai ha, lekha pora bo kroi asuh chung. Lo se pahar onchol wo khaihsa pai ma thanngmo. Tha chau chá ye, laiphang kongga chá ye drao tongnai rao. Jati ong thanng ha chung waksaih boksaih khe. Akhe no ma kma hala, samung tangnai le sbo ha sainai le, MNF bai YMA. Mizo National Front, mane Mizo Jatiyotabadi, Mizo ni ong ye, Mizo le sbo se si ya chini brouh le. Si khe accord pho khelai khamo. Joto suh haduma tongnai, bo ha wo tongnai. Bono no Mizo hing ou chung. Keha, ha juda khe rajyo Mizoram hing ye mai thanng khe chung joto no brotherhood ha. Taoh tong dei no tonglai nai. Nangkhruhlai ha, hazar hazar thoilai ha. India government bai joto suh je kma khelai ma khelai. Paithaoh phuh khe list phai ha. List le kma phai ha la. Ang pho khe sisalai ya ba are khe nai la. Ha sainai le sbo, Mizoram state to independent mai tha. Sbo sbo ha sai, Young Mizo Association. Tre keha, boro thoi rinai le sbo, Mizo National Front. Biplobi ong ye brao sai ou. Last wo to democracy yo ma phainai khe, biplobi ni pho withdraw ma khe nai. Hing khe mai tha. Hing khe taoh khe kma hala, thoi ri la di. Chung dei khe. Bru Reang, tre any tribes tongnai mani kono recognition kroi kha aro. Tini yo chung nuh ou kma. Tini yo chung jesuh aro register pho khe tong di, Indian ni democracy ni rule wo aro ha register pho khe tong kma. Mizoram manang se bo, noi block ya, Mizoram to bo Tripura to noi block, abo to noi block tha ya. Abo zaga se Mizo rao ni ha. Ta ya bo khe si ha, skam no no Mizo hing ou, Mizo no no skam hing ou. Hing khe skam ni ha se ong thanng khe Mizo ni ha mane Ram pho mchi ya le koi. Keha khe ni le mchi khna. Apho bini je nangmo, bini development no choungmo, chung ma chá khe pai ha, ma nung khe pai ha, are hing uaingsouhmo de ong ha. Akhe ye chung yakoung rjong phusa bi ou. Khe Mizoram thanng phuh le, tini ye chung kauthai ma pho sathai kroi kha. Aro majority tongmo no chung minority ong tha, chini reservation kroi kha le khe tini yo. Mizoram wo taoh wo Bru tong ou hing sbo samai nai. India ni je voter ID ba census, Indian census ni report wo nai di. Bru Reang tong tongmo ha se. Mizoram wo kroi, akhe no bilupto tong ou. Tongnai aro kma Lalmoya, Phangmoya, Thianga, Lalremi, Lalrengkimi, surname kma ma ri ya. School college kaham kma ma pore ya, chakri kaham kma mai ya. Bodei khe deprive ongmo nuh mi. Hing khe chung dui chá ye dui chá rao ya hingmo dei. Tini Tipraland ni Tripura wo pho chini phaiphi ra na. Tripura wo Tipraland nang ou. Abo no nuhnai no tong ou. Hing khe chung drao nai khe chung brotherhood khanai no, thanng nai no, hing khe ba thanng no phailai ha. Thanng phailai khe ba ro Tripura wo pho chung mo hai ya le. Kma hala? Tini yo, tai phuh samo, YTF, TWF, TEF. Sai le ha, nang phuh le list nai nai Tipraland mai phuh le. Spo spo thui ri ha lang phuh. Youth Tipra Federation 10,000 rangma ri ha. TWF 15,000 rangma ri ha. TEF 5000 rangma ri ha brao. Han ba ye thui ri ha. Hing khe Tipra mthoh ni 15,000 thui ri ha ba 300 jana khrouh rzak tham thui ri ha. Hing khe aro ba tre 19 community tribe le bro thanng nai. Ko se mai nai khe, Bru bsa Tiprasa hing ko se mai nai. Comparison khe khe chung nuh ou. Ihudi. America thanng pho Yehudi, London wo thanng pho Yehudi, Tripura phai pho Yehudi, Assam wo thanng pho Yehudi. Khe chung pho Nagaland thanng pho Bru Reang se ong nai. Mizoram thanng pho Bru Reang se ong nai. Tripura tong pho Bru Reang se ong nai. Chini nation no slái hoih mai ma le phut phile akhe generation loge loge le ongmai ni le. Ang bai bo question keha, joto bo sikumai rungkumai ya bo chung chounglai thai. Chini intellectual khe nai, TCS, TPS, joto grassroot level wo tongnai, bchi ya, bchinai rao le tong khna, taoh wo khe je bchi ya rao pho tong ba, abo kauthai no ma salai mi se. Hing khe tini chung Tripura wo naiphi ra na, te thaiha, samai samai kautma. Tripura wo nai khe chung kma, tini yo sbo Mizoram state tong da wo, Mizoram 1972, 17 ching yo saing tongphai ha, Mizo Regional Council. Keha pho oppose khe saonai kroi. Ne? Bini Chakma Autonomous District Council already chini le skang saing tongphai ha. Pecharthal no keha dominate compact area, capital khe. Brao politically baikhlai ya pho, brao tang tong ou socially pho. Lob se ek ong tong ha. Hing khe brao keha Autonomous District Council saing tongphai ou. Manipuri rao UR, brao pho saing tongphai ou, aro wo. UR se brao le ST pho se category pho se khlai se. Autonomous District Council saing tongphai ha, joto no si tong. Khe tini yo naiphi ra na tre keha chá bagan ya, Munda. Kuli rao se saing khaoh phai ha Tripura wo. Hing khe chaita jati saing tongphai ha. Chung le bephuh wo saing mi ya khi. 2023 yo se chung start khe sa ti ou. Chung saing pho khe kma ha la oppose khe ha. Oppose khemo ni sing yo chung naiphi ra nai hing. Bo saingmo le keha keha brouh sa ou, uaing pho uaingsouh thai, wa ho uana thai. 20 different tribe wo se chung pai yang tongmo. Jati songha chouh bai brekhe ha saing mai nai. Bo ba achievement mai nai de mai ya de, success ong nai de ong ya. Bo le osombhob. Chung pho chung thai. Chung songkhol jati yo se mai ya le koi. Songha chouh bai brekhe mai nai. Keba naihoih phi ra na. Sbo brekhe brekhe ongphi tong. Meghalaya chung bo, India democracy ni bsing yo Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura, Sixth Schedule. Sixth Schedule ni provision le kma hing khe, Sixth Schedule ni provision khe je tongcham, chakcham, ha bagra, nouh bagra, tribe, bini traditional custom, culture, bini mma ni kau, bini generation to generation drao ye tongmo ni bo ye bung kma thai ni ong khe, bung keha sikha dikha mai ye bung lekha pora ong ye bini upojukto ong khe bung saing ye la khe, bini maimar tong ou keha regional council, bini compact area no ba development council ba autonomous district council. Hing ye Indian Constitution ni Article 244 clause 2 srai srai tong bo Indian Constitution bo ye joto no si ou, chung sikum rungkum ya. Hing khe siyama rao pho tong ba, abo ma salai mi se, phikhlai phisa. Hing khe kma hala, Meghalaya nai khe Khasi Garo Jaintia. Khasi zaga je majority tongnai, aro Jaintia pho tong, Garo pho tong. Garo je zaga tongnai, Khasi pho tong, Jaintia pho tong. Pho tini yo balai tong ya, tainglai tong ya. Brotherhood khalaimo. Accord ni bsing yo, agreement bsing yo. Successful brao samung tangmo. Ang bo no nangkhruh, nung bo ang no nangkhruh khe. Janja ni demand chapter no ba salai nam le kha. Success no ha chung Mizoram wo. Acha, Assam wo nai, Meghalaya yo. Assam naihoih phi ra na. Assam wo taoh kma, Boro Territorial Council. Hing khe brao le autonomous le pho ktor se ta upgrade ma. Abini Dima Hasao, Karbi Anglong Autonomous District Council. Abo khuiphi yo Mising tribe tong ou taoh, Rabha tribe tong ou, Tiwa tribe tong ou. Abini pai khe, tin tin soi khan ong ha Autonomous District Council. Miya khe lai thanngnai 2026 ni 15 March wo, bo lai thanngnai March wo. Tre keni mai phi ha, Hmar bai Kuki Development Council. Songchai jati mai ha. Ong kho brao pho keha pho tainglai tong ya, brotherhood khalai nangkhlai ri tong. Nini mma ni kau nangmo de aini pho nangnai. Aini nangmo de nini pho nangnai. Tre keha jati ni pho nangnai. Rinai ri ya abo Indian government bai state government ni matter. Chung saimarma le tong ba ma sai nai. Khe chung jati no khaohmo de kláiphi, jati bai jati phelehma naimo de kláiphi. Hing khe Assam wo khe bo ha. Chung success ongmo no ha. Mizoram pho tai bsa ha, Laimara Chakma. Ong tong ha. Khe abo no comparison khe nai khe chung kma mi jati songha khe saimai ya. Jati songha le bukti bukti saingphi tong chung nai phi ra na. Taoh bo jati songha songha khe no saimai le khe lo. Hing khe bini jati kongha khe le, bekhe party ni mung le phaphi. Jati songha chouh khe brekhe party ni mung pha, Bru Raikchak Raisom United. Kma ma pha mai abo souhphai nai tong. Hing khe chung Naga People's form nuh tong ou Naga People's Party, hing khe Mizoram pho ZPM, Zoram People Movement, hing khe MNF, bo pho jati ni mo, Tripura pho nuh ou TMP. TMP mane kma, Tipra Motha Party. Tipra mane sbo. Tei sing ya pho sa ou Tipra Indigenous Progressive Regional Alliance. Taoh le kroi kha abo le. Tipra wa thaiha se ong tha. Hing khe Tipra keha chouh ong thanng khe bahi. Acha, Tipra pho khe Tipraland pho sainai na. Tipraland mai pai ya khosni skang wo accord ba agreement khemo le kma tong hala. Chini Maharaj phung thou, bo kau se chung kchai ou. Chini Supremo phung thou, je regional political party ni. National thanng ya keha pho. Tui dulmo hang khe ba, gari driver hang khe ba, pilot hang khe ba. Tini pho bo se sai ou chung. Phai di, brotherhood khana, maktoste, jat pat nang ya. Saing thou, hing khe 19 ta jonojati lo ha saing thang khe buktui ha no ri nai. Maine de ki sombhob? Abo pho kok boi. 20 different tribe lo jan jan bahcha saing thang khe le bo haste achouh. Abo thik no. Hing khe 20 difference pho saing thou. Jan jan ni saimar tongmi saing na chung brotherhood khalai na. Abo se thansa ni propaganda, thanghama ni propaganda abo se. Spo skang mai nai mai ya. Chung kau no kau wo taoh wo keha school wo competition, jekuno sports ni ong ha, khaihlai ha, khrouh rzaha, aro khaihnaima waiha bai. Khrouh rzaha ni winner no le spo. Mane spo mature, spo majority, spo advantage ong mai. Je abo brouh no first mai nai hing le khe, first prize. Je khaihsouhnai bung no accept khe la nai hing le khe. Hing khe bung no skang mai gra nai. Next chini mphaiyong ni hisab wo bung no nangkhruh phi nai. Waiha bai mai thanng mai ya le khe lo. 20 different tribe sai mi hing ye. Khe kma ong bai aro le Bru Raikchak Raiksom United ong le chung le masa. Ma ong ma achai phi. Khe lai thanngnai yo nuh ou chung. Thansa ma ulob tong, spo birodhi tong Tripura wo. All over kongbara birodhi kroi kha. CPM, Congress, BJP. Bo se birod khe ou. Oppose khe nai ba boro sle, hing khe chung le lob regional no phai ha. Bo IPFT le chaya hing khe Tipra Motha no lob phaipai ha. Phaipaimo kma phai hala? Lai thanngnai Parliamentary Assembly session no kma hala. Chini Supremo pho tong ou, thik tong ou. Tongphi ba kma hala aro. Chung ne mak to khai ye, phak to khai ye bung no se, snaih thong la ka thong ya karo hing mane. Mane la phi khe ba, chini pho mani kau nang ou. Kokborok le nursery ni ching yo university doctorate PhD khe mai ha tini yo. Kokborok teacher pho ong ha. Mani kau success ong ha. Tini yo 8th schedule wo include khe di Romans bai hing se. Rang wo se karisti hing se onglai tong se. 8th schedule wo include ma khe nai, ma khe nai. Identity abo no. Ongphi tong thing yo chung lai thanngnai yo chini mma-mpha khamo. Snaih thong la ka thong ya karo hing khalai thing yo. Tma hala chini opposition of leader ni. Bung pho keha assembly session ni bung MLA ong ha le koi. Bung se kau tuisa nai le chungba. Tuisa phisnima zaga wo tuisa ya. Chini hi, kau na kau wo BJP pho tang tong ra thou, CPM pho tang tong thou, Congress pho tang tong thou. Chini sormoi ha Pramod Babu, bung to keha BJP ni. Bung kau tuisa ha, kuno karon no, political mileage la man de kma de bung tuisa. Tuisa pho chini ba nangmung tong ha le koi, bung no nangkhruh mai ya bo. Kchak khenai pho nangkhruh di, Congress khenai pho nangkhruh di. Hing khe bung kau tuisa thing ba, abo ba oppose khenai ha le sbo phi. Tre tre jati autonomous hai, tre tre jati mani kau lo mai pai ha. Community state, state ma mok dal long. Chini tre state ni ma khudro khudro jati. Chini Bru ni pho mani kau nang hing khe. Bru ni pho mani kau nang ou. Chung no class primary jora pho khe di ba, chung no class 8 jora pho khe di, chini kau no recognition khe di. Reang বা ব্রুদের ভাষা স্বীকৃতি পেতে গেলে তাদের রাষ্ট্র কোথায়? তাদের স্থান কোথায়? Maphi abo le Kaubru bai le tikhlai khe. Bru ba Reang rao ni mani kau mai nai khe, তাদের রাষ্ট্র কোথায়? তথ্য প্রমাণ করে, তথ্য প্রমাণ সহ প্রতিলিপি দিতে হবে ong sa tong ha. Abo le sbo phi, 20 different tribe no mthang nai na. Acha, mistake mai yo bung, koro mai yo. Bini supremo le ma khe tongmai ang phuh le. Bung kro phi khe ba. Bo bung samo chung withdraw khe la ha. Tale ta ko se di. Chung withdraw khe la han jora le santona ri nai no. Chung pho second largest population se. Hing khe kma thala. Nani deso raijo buktui hing ya tham se ha Kaubru tikhlai khe. Buktui tongphaimo, buktui cháphaimo, brao ni mani kau ri nai khe. Abo proman skang naigra di, tui ra di. Being le saphi se tong ha ro. Being no le chaya se samai ya tong ha. Jati state state community ro, Doctor Manik Saha sam le. State state nai ro, taoh pho YouTube khulo khe no. State state nai ro se mani kau mai tong khe, bo Reang ba Bru ni, brao ni basa se sikriti mai khe kma khoti tong sbo ni. Bo buktui mthaohmo, bo mthaohnaima sbo ni odhikar tong, buktui ain to dara wo tong. Sung se tong ha bo ne, bini se ro grao yo ru tong ha. Kau pho kau boi no sa tong ba. Supreme wo jodi se ang pho, bo kau samo kau dera ha, bung. Bung le kose nai le khe Supreme wo. Chung le bung no se asa ye tang ou. Animesh babu no asa tang ya chung. Bung kauthai withdraw chung khe la hing sa khe. Kau kroi khamo. Khe deso rajyo buktui hing suh thanng khe. Hing khe chung manai tuhlai ha. Manai tuhlai khe kma hala. Chung pho keha. Chini Kaubru kautma le kma 360 kingdom. Khro jakthang, khro kurtham. Chini Kaubru kautma le. Chung kautma pho tong. Abo ni kma Dangarma, Dangarpha, Khichongma, Khichongpha, ong sa phai ye, pha upadi pai ye, Manikya dynasty souhphai ou, Rotnopha, Rotonpai. Manik yongla wo mai ye, sat raja don ko han se, kosni mai ye. Bung Badsa, Barsai raja hing ou, Badsa, Mosoman thing yo. Raja ktoktor ringlai phuh wo, bung khe Mohapoti nangmai ya, uana ja ye. Abo Manik Moha mainang thanng. Manik Moha mainang the, bung khe abo se ma khe no. Raja rao bai bamsing pho su sahka bamsing pho se bini kma kma rijaha, dhon sompoti, ira mukta manik. Maiphi ya pho bini le mayung korai tinang thanng, bung mai ni uana thanng ye, bung Manik ri ye se, abo Manik ni dam se, Manik Kohan dam se sat raja don. Abo ni se bung no Manikya dynasty ri ou, upadi. Pha upadi nosto ong phi ye Manikya dynasty no laruh nai le sbo phi nosto khe ye. Taoh wo je Raj poribar ni brouh, brao nung ha le khe. Manikya dynasty sbo mai mi, taoh wo je Raj poribar tui tongnai. Abo ni dol nung ha le khe. Arphuh chung hamya hing ya khou. Nung ya khe tuisouhmai ya. Hing khe chung phai ha, phai khe 1616 AD nai ha. Doinno Manikya ni saoh wo. Dangarma, Dangarpha, Khichongma, Khichongpha ni kau sa khe Bangladesh ni ong thanng nai uchih. Tang phuh wo Bangladesh ya le koi. Bo Tripura se nai tongnai nang ha le chung ba. Tripura wo 1616 AD yo Doinno Manikya ni saoh wo. Hussein Shah bai khe ye bo ha no sihlan phai ha. Pakistan se ong thanng khamo bo Tripura. Bo withdraw ma ri ha, withdraw ri se Raikchak Raiksom, Raikchak Bru, Raiksom Reang. Brao se, boro bahcha phai ye, tui the ye, luka snam ye, Japan ni soino, bo se Mosoman ni soino, phaimo no tui the ye, bsao khlai ye, ban khe se, je thanngpaimo no khe bo tai ha, su ha khe ye, lar ye Udaipur ni chi yo, Agartala ni jora kaman sopre tini asbo, Bru Raikchak Raiksom, ong ha le koi. Abo ni statue bro, 75 year jo abo ni mung de tuisanai tong, ongya khe se statue kai tong. Hing khe khana ong ya, khana nai pho nang ou brouh le. Hing khe abo Raikchak Raiksom le sbo Tripura ha area no wari nai. Jang bo Burma Arakan de, jang bo Manipur hathe de, jang bo Brahmaputra de. Abo are wari lanai sbo Raikchak Raiksom sle. Bini smriti, bini mukmoi bro thanng tini yo. Hing khe ba chini itihas se ya de. Abo thaohphi ya secondly chung no ha London. Lai thanng ya chini Bromnang Maharaj ni msu, bung ni je no tinang London no. Tinang ye main party msalai ou. Dur, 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 hodaigiri. Hodaigiri den se Tiprasa culture ong tha. Tiprasa culture ong tha. Ang bo ese chung, bo, Raikchak Raiksom no tui ya khe chini bo han brouh ya song tha Tripura le. Bkha sa thanng le chung pho. Raikchak Reang, Raiksom Reang. Bono tuisa ya khe chini bo han brouh ya song tha ha. Uaingsa tausa bai le ta sa kho di mosomo bai le. Chini kongthai pher, kongthai bara bahala ma se, nani rastro deso raijo buktui yo hing sa thanng khe. Chung pho proman ri nai nang ha. Hing khe Raikchak Raiksom. Amo no Bru Raikchak Raiksom United. Bo joto suh ni baoh panda wo se nrao ni je bo BRRU, Bru Raikchak United ye je nrao mthoh de ong ha ma dang je pho nrao ni je organization bahchamo. Bahchamo. Hing khe arpho boro wo tre the kau mama. Sisa chini channel wo le tini se nung bai poila ma le khakchang ye ma choung ou. Abo ni baoh panda wo bo nrao ni je BRRU, Bru Raikchak Raiksom United Party no hing phi se. Khe bo ma le NGOs ni keha mthoh de klái, mare khe bo le political mthoh de klái, political party de klái. Kau boi. Party, party, party. Naisleh ha chung pho. Party ni mung se thephan se sleh sua. Party hing khe ha bai jati ni ta sa phai sni se mai ou chung pho. Abo se are khe kting nai khe India ni constitution no nai nai khe democracy country. Ang miyali khaklouh tong tong pho political. Jesu NGO ktor tang tong pho, ang pressurize khe mai ya. ADC ni council bo bono pressurize khe mai ya. ADC ni assembly ni, assembly house wo chung pressurize khe mai ya. Chung society ong ye khe mai ya. Chung NGO ong ye khe mai ya. Hing khe parliamentary yo chung pressurize ri mai ya. State government ba central government no chung pressurize khe mai ya. Tre sa se khe mai le buktui. Brao ni khuiyong tong ou, mkoih tong da wo kana. Khuiyong tong da wo khna ya. Chung jesuh TCS, TPS, IPS, doctorate khe sa tong pho, chini kau khna ya brao. Bekhe khna ya, democracy country mi. Hing khe bo chung nischoi ADC ong khe bo chung MDC ma ong nai. Hala man ba ya, pressurize khe man ba ya. Chini demand chapter no te man ba ya. Hing khe assembly session khe bo MLA ma ong nai. Parliamentary thanng khe bo chung MP no contesting ma khe nai, paithou chemthou, nalsi ma rim se bo le. Chung no pho mthang sting ya. Ang bai ye chung political party no Bru Raikchak Raisom United de, ang bai se youh ya party naisleh pho youh ya ang bai ye. Chung Bru Raikchak Raisom United hing ye political base no ma thanng ha. Kau bang sa khe being logo khe ya hing dei mama no sama sa de sa short short khe chung salai na. Hing khe jeba pho, short short khe chung mchilai maimo dei khe ne. Hing khe taoh ni jora wo le bo party le registered tong ha. Unregistered, unrecognized khe mai ya khou. Mame register khe nai khe keha rangkhau ri tong ni pho dorkar. Brouh ni pho dorkar, usom pho nang mlei koi. Sa sa ni samung ya. Ang tini sai khe ang mai nai ha, raikchak raiksom khrouh tham chouh khe mai nai ha, abo ya. Ang bai joto analysis khe thai bo le. Hing khe kau the ha bai sa ni khe, taoh jora le ong ya khou. Ong ya khou. Hing khe tre keha khe mama, taoh bo, 2026 ni TTAADC election no bahcha ye tongnai bo khrouhtham rao. Bo khrouhtham rao pho as a independent ong ye se bahchapai tong mi. Hing khe brao le plai hing khe brao no le sbo bai pal khe nai. Acha, bo topic betha, interest nangmo, suh ni nang se. Chung si pho, si ya pho tong ba. Chini uaingsouhmung khe bo, TTAADC election no taoh 28 seat nominated governor thing yo tre keni, ketham tong. Hing khe 28 seat ni bsing yo, jodi se chini kwplai ong phi ja nang khe, ong phi ja nang khe se lugo proja ha ye, uaingsouh ye, ong ma to ong ya, chung bahchamo, achaimo pho baluh ya pho ba. Kau wo ong thanng nang khe kma ong nai, abo ni topic le kine. Ong thanng nang khe bo se. Tini yo chung abo sa, chung khe direct direct sa khe silai ya. Sa compare khe, beno hingsla lai ye ma sao. Tini yo chung keha, chung pho cohesion arrange Bru Raikchak Raisom United ni pho mchi thung hing ma khe lem se. ADC ni kau no no sagra nai ha. ADC yo kau no kau wo 28 ta seat wo khrouhtham chouh khe bahcha ye. Pai ye kma khe nai, sbo bai thanng nai. Thanng nai mane koi nang mlei je khe pho, achouh tong nang ya le, independent pho ong tong, independent ong tong ba. Ba register recognize ong tong pho se keni ketham khe kma khe nai. Abo topic to phai nai. Chini uaingsouhmung khe bo, bodei kauthai rao no sa ya pho yag ya. Ang khe joto jati lugo proja bai khe achouh ye salai mchu. Abo ong ya chung social media dei khe pho beno sire nai nang khe ma sa nai. Chini naihihmo khe bo. Tini yo chini national political ni ruling government khe sbo BJP. Ne? Regional political party ni ADC ni government khe phainai khe sbo Tipra Motha. Bo khe Isor ni mohima no naisao ye, Isor ni asirbad no naisao ye chung mom se paikhaoh nai, akhaoh nai, abo hingmai ya. Pai thanng khe himon kau. Hing khe brao kau wo, kau no kau wo, Tipra Motha 13 jona mai tha. BJP government pho phaing kraoh ba, 13 jona mai tha. 13, 13 khe 26. 26 ong khe, tre keni pai tong ha kau wo. Jekuno independent raikchak raiksom ya. Tre others political party pho ong thou. Khe chung uaingsouh nai khe are khe nuh wo taoh political ni, sbo si ya tong political ni movement ni je tangsa phaimo. CPM bai BJP pal ongmai ya si yo. Congress bai BJP pal ongmai ya. Tipra Motha bai to pal ongmai ou. Tre others jekuno regional political party ba independent political party thanngmai ou. Thanng phuh wo kma accord khe nai, kma agreement khe nai. Chini uaingsouh khe, chung factor ong thanng khe bo se. Tipra Motha khe kma, brao no ktor ba, political party ktor ba, brao no ma sui nai. Tipra Motha khe kma, taoh samo. Tiprasa Accord tong. Tiprasa Accord ni khui, accord pho bo no same, abo khe satta demand point. Hing khe brao khe kma, nono government form khe ri nai, ba chung alliance partner wo phai nai. Uchih mai yo taoh pho no kaohlai ya khou. Poriskar se. Central wo ekis kole, MP bu chini Supremo ni MP se khe. Krungha zaga skou, keha mairang se chálai tong khou. Taoh boro se sa juda khe phnuh tui mkau se. King khe mangmai bono political pressurize ri man bo panda wo. Boro 13 ta pai pho, boro pho khamai ya, boro pho khamai ya le kai. Ong khe, chung no Tipraland ba TTC khe ri di. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, bono tribal no bu phai ye, TTC khe ri di. Statehood ri mai ya pho. Tipra Territorial Council thanai, Tipra rao ni Territorial Council. Tipra le sbo abo lugo no sisi thou. Joto intellectual no sisi thou. Joto sinai rungnai rao no sisi thou. Brang khe abo accord. Ta accord success ong ya sle ko. Hing khe bang nai ba. Bo se lai thanngnai yo tre thaiha tong. Chini pho sa nai. Lai thanngnai IPFT keha. Keha chouh spái khna le kha. Bung no sung ha. Khe bo IPFT ba Tipraland sainai de saya. Tini pho Tipraland ye ruhphreh pai tong ou brouh. Nung le kma la nai minister, nung no ri nai hemo se tham le. Aini le Tipraland nang khe bung thanng ya tongnai se. Tini khe Tipraland baihsa tong nang kha. Sandal, sandal chori ye ruhphreh ri tong ou public no. Chung to siya rung ya chini brouh to. Sukla Charan Noatia brom nang, bung jodi Tipraland ba TTC khe ri di, eke chung nung bai phong khe ya. Hing khe BJP government se phong khe mai yang khamo. Khe 13 jona Tipra Motha ni MLA paiphi tong ye brao no gona khe ye. IPFT no se lam le koi. Khe Tipra Motha ta kau no kau wo. 13, 13, bodei khe phai ya phung mai ou, phai thanng nang khe mai mon kau se. Example ri ye ma kha. 13 ong khe brao le Tipraland ba TTC khe ri di nai. Khama kha. Khe kau no kau wo Bru Raikchak Raiksom ba any independent brao pho demand tongnai ba tre tre. Ba Bru Raikchak Raiksom pai thanng ong khe. Abo khe brao sungphi nai government. Tipra Motha pho khe government le form khe nai nang. Khe chung no sungphai nai, no le kma nang. ADC yo CM rinai de hinai ha, minister rinai de hinai ha, EM rinai de hinai ha, jemo le saphai nai. Ang pho no bo kau chung sa rao naima, chung nalsiri rao. Bru ni pho keha autonomous no. Bru ni mani kau no nrao tuisa di, nrao rimai nai ha ya. Nrao pho chung dei sai nai ha se. Question ma raise khe khruh di kau. Khe khruh di, saing khruh di. Tipraland pho chung pho bui ou, arpho chini pho keha. Chini rayoti, chini LOT, chini jut tongmo abo no compact dominant area, je zaga wo chung majority tong, abo no compact area no chung no pho keha autonomous body kha no bo pando chung no saing khruh di. Bo kau sa nai, chung khe, hing khe BJP government khe kmang phi nai. Ba Tipra Motha to saing khruh nai se, brao accept khe yang khe. BJP ruling, tini central pho brao. Bosi tham chouh skol khe taoh wo. Tong kho tre 5 year, 3 year, 2 years. Hing khe brao khe kmang nai, ADC pho brao government form khe nai nai. Obasto pho mai yo bo le, o ma tang khe comparison khe ma salai mi se. Hing khe, kmang phi nai ang pho khe, BJP sung bai no kma nang. Ramsa nang nai pho sung nai. Montri ri nai, ADC ni, TTAADC ni nono, Chief Executive Members. CEM ri nai. Ang pho la khe bo jati no pham no. CM la nai, gari kaham la nai, bangla la nai, ottalika ong nai, rang bosta bosta pho ri nai bene tongba. La khe bo, abo le pham no jati no. Ong ya mani, chung MDC no tongnai, within 6 month nang bai agreement khe nai. Ma nrao mai ya tong. ADC bo taoh nrao government form khe phi khe, council ba mani nrao state wo hoih mai ou. State assembly bo nrao majority MLA tong le. Nrao parliamentary hoih mai ou. Parliamentary ni nrao songkha goristo tini yo, 543 MP ni bsing yo nrao songkha goristo tong le koi. Hing khe ba nrao assembly house ni Rajya Sabha ni Lok Sabha di, Lok Sabha upper house, lower house nrao pass khe khe ba. Bru ni pho khe ADC. Last wo brao ni compact area, dominate area. Tre jati no lo ruhkhouh ye mai ya le o pho khe. To Assam pho chung compare khe sa, Mizoram pho sa ha, Meghalaya pho sa ha. Bo chance se, ang bo ye, bodei khe ongmo ba chung keha jati pho phelema kau ya le. Ta jam se chini jati kchu rao no, chung no tuidulnai kro no lekha pora kmai rao no. Bo se, bo ni clarification. Tre keha mama. Tao bo to kenoi baha onglai khe se. Khe keha political party kplai thanng khe le ro, rom di, Tipra Motha kplai thanng khe le aphuh le kma khe phi nai. Jodi se je keha kplai tha. Kplai thanng khe, example, thik. Ekdom topic kaham se ang bo sa ni mano, khe kau samo bangmo ba kromai yo ska. Jodi se ong thanng khe, MDC no ma tongnai, being gona khe ya khe. Hing khe aphuh le MDC tong khe abo area no le develop khe naima scope rao le brekhe ong phi no. MDC ni chung propaganda, MDC ni structure, bini bsa wo MDC fund tongnai, kma ong nai, je tongmo no ma tanglai nai, joto lugo bai salai ya. Akhe khemai nai, akhe souhmai nai le samai ya. Arphuh scope sa le bang ya thanng nai. Scope le bang ya nai. Abo se, chung le pai chá mai ya. Chini demand chapter no. BJP tang tongnai pho ong thou, Congress tang tongnai pho ong thou, ta tang di hing ya le khe. Saing di bo demand chapter no se. Tini yo Tipra Motha ni MLA, EM tong ou, brao saing khe chung na sna yang khamo. BJP ni MLA, MDC tong ou, IPFT ni MLA, MDC tong ou, bo kau sa di, abo khe chung na nai ya. Tini pho withdraw khe mai yo bo Bru Raikchak Raiksom. Hing khe jepho factor rong khe abo chance. Abo chance. Tini, acha, acha. Hing khe tre keha question khe, mo to o bo, naihoihmo khe tei phuh samo Bru Autonomous District Council mai naima ha ne. Hing khe, taoh being le, ADC manang no se, drao la rao ma hing ye Tipra Motha ni agenda chung nuh ou. Hing khe abo no de torao nai bo Bru Autonomous District Council no torao nai. Jodio BADC mai ya ongphi thanng ye, abo no maha nangkhruh nai hing khe le, abo dei khe le situation brekhe ma tongphi. Abo no de torao ku, bo de torao ku. Jodi se bo ha no saohdrao ri nai khe, Bru Raikchak Raiksom ni je ideology brao uaingsouhmo bai le. Nung boro wo bsa ha different tribe tong. Brao ni kma biaram ong tong. Brao ni demand chapter kma. Bo no drao rinai hing khe ba. Abo no se ko se legra na. Accept khe lagra di, support khe lagra di. Nung thoinai de, thanngnai de le yakgo se. Khe kau no kau wo Tipraland mai thanng pho kthoi no le koi. Khathoi mai yo, Mizoram wo taoh chung nuh tong ha le. Tipra pho abo dei thanng khe le khe. Abo kthoi na le koi. Abo hing khe bo nangkhruhmo de ham na, nangkhruh ya de ham na, nang le. Abo de hi. Chung le chini accord no khathoi tini nai di. Meghalaya songtham jati. Assam wo songchai jati. Songchai jati nung nangmo ang nangmo khe ba. Chung pho thamchu ou. Bo se nangmo manoi le meh nang ou. Nangmo manoi mai ya mani nung no ri khe. Rimbo no ri sa phai, ang pho pho chung ba kthoi sle. Chini yakoung wo rua bai taima taimo. Je khe se kthoi. Hing khe bo being no le sa ou, bo ha le sihpai la na, sihpai la na. Keha community no ri phi khe le bung le kma khe phi nai yakgu bo. Abo uaingsouh thai keha ong tha. Uaingsouh thai keha no ong khe taoh mama kauthaiha bai sa ni khe, nangkhruh nai de, na nangkhruh ya de, kauthaiha bai sa ni khe, khe sa nai. Kauthaiha bai sa ni khe, joto suh 20 different tribe ni kma accord tong. Abo no skang nai tuh ra di. Nangkhruh le na bang khe, ba Tipra ya. Tipraland ya. Tre chung tribal ni land de kma de, chung chounglai ye, joto 20 different tribe chounglai ye, chung separate state pho sai na. Jahate yakgu wo keha pho kseng ya ma de. Abo ong khe nangkhruh nai. Nangkhruh nai. Sure, tangsa phai mi se chung pho. Are ya khe nangkhruh ya. Abo ong khe tre keha tong di. Tre keha. Ong khe nangkhruh ya ong khe tong khe taoh bo Tipra Motha rao je brao sai tongmo ma. Bo ADC. ADC no buphai khui nai hingmo ma le bsa kau phi bsa kau bai nini mote wo le. ADC no buphai khui nai. Bo khe rajnitik ni basa. Miya khe chung abo newspaper rao pho nuh le. Nuh ou. Abo le bsa. Bo khe rajniti politician rao ni basa. Keha autonomous no buphai ni. Asuh simple ya khou. Khathoi lanai pho kraohma. Abo no buphai nai pho kraohma. Bo se brekhe kome nai. Nini delimitation no phai yo thanng ou, phai yo thanng ou. To CPM saoh wo 2015 wo je ong thanngmo ni chini seat ulta phalta ong. Baro thanng ou, MLA, MDC baro. Abo dei khe step by step thanng ou. Bo se taoh salai ou chung. Nogor panchayat ongnaiha, ongnaiha, ongnaiha. O, bo ma tang le ong tha ha. Bisramganj le ong tha ha, ong tha ha. Ada le lasi ha, lo ya, ada lasi ha. Bo dei khe waihkhrai dei, waihkhrai dei, waihkhrai dei. No thanng nai. Bo se bo ha bai le pairi mai ya. Abo le rajnitik ni basa se abo le. Politics abo no. Bo khe uaingsouh na, Bru Raikchak Raiksom United rao. Khe tre keha mama, ADC bo dei khe waihkhrai ye hoih yagmo no de drao nai, are khe taoh bo BADC no de saing ye tong nai, abo kau ha na. Bo pho thik. Le waihkhrai se tong ha ba. Bo ADC no le taoh bo Bisramganj nung pho no ko se tong ha mama. Waihkhrai ye tong ha. Hing khe abo no de kaso ye drao nai, are khe chung le chini BADC mai ya khe nangkhruh ya hing de tong nai, abo the ha. Bo khe are. General no kaso nai le kma. Permanent solution kma nang nai. Statehood mai pho thoinai sle khe, particular keha community ni khe ba. Je khe se thoi le. Warai no da warai kasoi. Hing khe abo ni permanent solution le kma. Joto suh Development Council, Regional Council, Kanchanpur Nogor Panchayat thani ha taoh. Masa khouh phinai ha bo saya pho se youh yang tha. Kanchanpur Nogor Panchayat thani. Bo ni draomo no kma, bo ni draomo no autonomous region nang ou, autonomous district council. Autonomous district council khe, ong khe se, ajang Khowai Sodor Dostok ba Agartala wo, ajang ni bagra, boro le berai dum phai mai ya. Jang ni bagra, nung daityo ri nam le bimsa rao no pho. Ajang salka nung naisao di, salthang nung naisao di, pochim, uttor, dokhin nung naisao di. Hing khe bo boro wo jodi se tre ketham autonomous ong tha pho chini kma problem. Taoh wo 150 koti phai ha, kau na kau wo ba 200 koti phai ha, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. 20 different type chung baohlai chá nai khe bsa ho pungnai chung. Nung kha tong pho se bsa hari mai nai. Je bukti yo capital tong bung no gbang la nai. Je majority brouh bung no la nai. Je actor bung no soih chá nai. Hing khe bo tre keha autonomous saing thing ba, mai phi khe ba, brao pho draolai thou, nung pho drao nai, ang pho drao nai hing khe ba. Chung jodi se ro autonomous tre keha district council phai thanng khe, je taoh wo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council wo, je 200 koti pho phai ha kau no kau. Abo tre keha autonomous district council wo pho abo dei no phainai le khe. Ba abo le sa kom phainai. Ba 12 mi din se tongnai. Hing khe ba sasa ni rok khau nai. Abo ni khui le ani permanent solution le Bru Raikchak Raiksom le nuh ya taoh jora le. Tre pho no tong khe mama taoh ha bo nini samon di khe ong ha. Jepho Bru, bo Bru ni bo panda wang khe district khaoh ye ri ya ong khe le abo ADC no taoh waihkhlai di waihkhlai di pho no nangkhruhlai mi ya no ma tonglai ra nai ha. Bukti bai nangkhruh nai. Mane nangkhruh phai pho no chung le thoi tongmo bai ye. Do khe, tre khe khe public rao ni, brao ni sungmung, khe abo khe bodei se. Nrao Bru ha Autonomous District Council no saing ye no independent candidate, ruling party yo kroi ongphi ye tongphi pho no, nrao wang khe ye ma bahchamo rao pho no ong ha. Khe abo dei khe ongmo dei yo nrao Bru ha le saingphi ha. Hing khe bo no Bru ha saingmo ni bsing yo le buktima area no tui ye, akhe bsa ha abo area tormo rao le tongphi. Bsa square kilometer area no khouhsoing ye nrao le demand khe phi ye tong. Abo rao pho sisa clarity rikhlai ri ra. Ekdom nangthaohmo important kau. Bo ni kauthai khe nini lai thanngnai je government khenai rao, CPM, san thanng khe. Brao ni saoh wo ba India government Tripura no keha PVTG. Brekhe PVTG ong mi, PVTG ni map tong ska. PVTG khe kma ong nai, India wo 75 jati. Tribe ni bsing yo North East India wo jati songnoi kmai thanai ha. Songha se kmai thanai ha. Songha to paim paim se ha Manipur hati ni. Tre songha kmai thanai ha hing ye declare je Kaun Banega Crorepati rao wo explanation khe khnari ou, kma ou, aboro chung mai ya ou. Sapai, sasouh mai ya lo brouh pho si ya ba. Abo dei ma keha jati kmai ye thanngnaima bung harba khong bahcha tongmo. Ong ye thanng ha, abo jati le buktui hing nai tong mi PVTG. PVTG status wo mainai rao. PVTG status mainai rao le sbo? Bru Reang rao. Tma mi brao no le hing ya phi. Purthimbi yo jati kchu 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 khe ong tongnai India ni bsing pho. Tongchang chakchang khe ong tongnai. Raja raja to khesa phai ye hazar hazar bosor drao sa phai ye. Tini yo kma bo edesho raja tini kma mang tha. Brao no drao ri nai khe keha PVTG doptor. Riti ou. Riti mo ni bsing yo bo PVTG area no chung Forest Act wo nai khe. PVTG ni je Act wo nai khe, bo forest, PVTG ni Act ni mote wo bo je Bru Reang PVTG ni area wo joto suh blong tongthou, joto suh mphang tongthou, joto suh forest tongthou, abo no dokhol khe bema. Keha ni pho odhikar kroi register khe lamai na. Abo area TTAADC ni 7132 borgo square mile ni bsing yo chini tong ou, tongmo ni bsing yo pho no chini compact yang tha. Abo dei no ong thanng phai nai. Khe bo compact no pai thanng nai, hing khe map le bukti dei khe PVTG already India government map khe rimo tong, Tripura government pho map khe rimo tong. Himba chung abo suh mai ya pho. Bodei bodei ya. Abo India government ba state government si ou. Survey khe paimo se tong lo. Buktui je zaga wo majority. 100 ni ching yo 80 jona ba 100 ni ching yo 51 jona chung bukti ye tong. Abo zaga no se saing ou chung. Chini compact, chini dominate. Abo wo nai nuh tong le joto pho. Ang mention khe ya pho. Abo no se chung sainai, tre phathar no le chung pho saimai ya. Are khe ba bini bai batailai di thanng nai. Hing khe boro thaiha songmung phai ou. PVTG ni je map ni according no ha sing khe. Khe boro le Tripura ma no je thing zaga no Bru tongmo ba. Bangma zaga no ksaihkhlouh dei tong. Hing khe je bo taoh wo nrao je Bru ha Autonomous District Council bai ye demand raise khe ha sing khe. Bo ni bo keha map government no bo soma khe nai. Nrao bukti area, chini bukti area jora wo saingphi ye tong. Khe bo je PVTG ni thing yo je map tongmo, aboro wo tongmo zaga le pa zaga wo Bru phone pai ya. Khe bo tre uaingsa kongklau pho tong ou, tre tre jati gbangma no tong ou, other minorities. Khe abo dei khe ong ta sing khe, nrao sasaoh wo je bo Bru Raikchak Raiksom United Party ni thing yo bo samung no tang ye chung khe success khe mai nai hing ye nrao ni bkha wo khathoimaimo tongkhaohmo de. Nangthaohmo kau no. Taoh kau no kau wo chini PVTG map ha. PVTG map je abo ni mote chung mai nai ma kroi. Mami aini nouhkhla wo jodi se narwai no boro wo nouhba nouh doh tang ri khe ang nije se bai phaing pai ya tho. Mami chini abo drao no mang khe, saoh drao no mang khe kma nang nai. Ang bai no chung mami hing khe taoh wo bo PVTG map joto suh tongmo abo chung no mari nai abo kau ya. Bo to discussion ma khelai nai, ma chole gra nai, tini register chung ya khou, recognize chung ya khou, chung factor se khe mai ya khou. Ong de chung nainai le khe, tini yo Chakma Autonomous District Council ni bsa bini ha area. Keha Dasda RD block se phung ya khou. Himba aro je compact area, tini yo pho tong khou, chini north wo pho gbangma tong khou le khe. Joto jati no tong khna, arpho chini compact tong le khe. Chini dominate area tong le. Abo no se saim le khe chung. Abo to suk khe nai. Suk khe nai chung, ekdom abo le chung jodi se joto nangkhruhlai mai mong khe. joto united ong ye chung samung tang khe, bo le success ong nai no chung le uaingsouh ye tang no, bo se sang sang samung ya. Joto ma phai nai. Jati ma nang wo nangkhruhmo. Nangkhruhmo khe. Mai ma le, khe tre thai kau khe, politics ni lama dei se Bru ha Autonomous District Council khaoh ye lamai ong ta sing khe, bo khe public rao ni question. Plus, hing khe, bodei se ong ta sing khe chini Bru wo pho gbangma MLA tongnai pho tong ou, hing khe bo taoh, MDC yo pho no gbangma, EM tongnai pho tong ou. Abo dei khe gbangma tong ou, samung ha le. Khe chung nangthaohmo chini mma ni kau. Chini mma ni kau wo MLA ni keha power ongmo dei yo, salha wo le chung khorang tuisamo pho khna. Chini bromnang, Pramod Reang dei yo ne. Hing khe mma ni kau je pho saing pho se, aro se bono back to back objection ri tong ou. Khe keha MLA ong ye asuh power ong tong ye se bini khorang je tuisamo, bini khorang no se objection ri tong ya sing khe, bo no only on je ADC area ba MDC yo nrao keha candidate ong ye EM pho no ong thanng khna. Khe nrao ni khorang le bsa jora wo khna yag nai, abo bsa jora wo khathoimo tong. Bono, bo ni kauthai khe are, somudro toi pho thoha thoha bai se somudro khau. Khe chung MDC keha phang thou, keni phang thou, ba paiya phang ra thou. Grassroot level ni sino chung ma raisa nai. Rai dei, rai dei, rai dei, 25 bosor, 30 years, 40 years, akhe se tangsa phai, 15 years. Tao Tipra Motha pho bsa ha. Bsa kala 2008 ni chi yo ba IPFT ba bo Tipraland ni propaganda no tuiphi ou. Tini yo, bsa souhphai la 2026 ka thanng phai. Prai 26 bosor. Maha success ong ya kho le. Chung lo dalao ye tanglai se success ong ya kho. Factor khemai ou, khemai ya, khemai ou, khemai ya, chung khasi ya bai. Akhe ong tong bai ye, chung bo grassroot level ni sing yo no chung ne ma raisa nai. Bsa pressurize khemai nai, khemai ya, abo le yakgu wo se lugo proja joto usom. Chung bono bsa kau pri ye, bsa nangkhruh mani chung ma ya. Tini yo Chakma tong ou, tini yo Skam tong ou, tini yo tre tre others community pho tongnai. Chung brao ni pho no phaima la nai, bo chini kau no boimo khe. Boi ya khe to boi ya, chung le demand le khe ma thanng nai. Mami chung second largest population tini yo. Tre tre no sa ya le khe chung. Chakma je Mizoram wo Autonomous District Council saimo ba, mai thanngmo ba, MLA kepsuh pass ong mi. Only keha nung na le khe. Mizoram state manang wo brao pho lob chief minister chá thanng ya le. Lob no pressurize khe mai ya le. Sei to drop, abo dei khe no Tripura pho comparison khe khe chung. Ma khe nai chung MLA ba MDC, MDC bai ongphi pho next pho chung 2028 pho participate ma khe nai. Je ong ya han se, ang pho ongkhaoh nai are kau ya. Bo se bo jora mai nai de mai ya si ya. Tini yo chini compact, chini dominate area tong ou. Chini compact dominate area, 10 bosor yakgu wo, 20 bosor yakgu le time phuh je nrao sungmo ba lugo proja rao sungmo. Jodi se being bsa pung thanng phai khe, boro wo saih sing thanng khe, ang phuh le brekhe, ang phuh le sai sai mai ya nai chung. Hing khe tre bang asuh kau lau ri ya, mama. Khe bono khe taoh wo je nrao ni naisuhmo khe joto no chung khna ha, Bru ha Autonomous District Council hing ye. Hing khe bo taoh wo nrao rom di je taklai wo bahcha ha, taklai wo nrao pai ya pho no thanng ha, kau wo pal hamya nrao chem pho no thanng ha. Khe chem ye thanng sing khe nrao si tong ou, nrao plái mai ya ksong ha le, bo je nrao ni saingmo, bo je nrao ni mchumo khorang no nrao sorkar ni thing yo souhri mai ya hing ye. Hing khe nrao taklai wo chem thanng ha. Khe taklai chem phi pho no nrao abo no give up khe ya khou ba khaphang wo bai ya khou. Khe ongphi tongnai nrao choungphi nai assembly yo uchih batai phi ra nai. Rom di assembly bo chem thanng. Khe after 5 years uchih tre phaiphi nai, maha ya maha election phaiphi nai. Arphuh pho batai phi nai. Je ongmaimo ni jora le, je tangmaimo ni jora le, san samung ya le khe chung mai ya pho. Tre brouh pho bono mchi ye nang ong pho phaimai ni pho tongnai. Bo chaya hing nai pho tongnai, chung discussion khelai nai. Jati bai pho tini yo bo bahcha ye samo amo no. Chini joto su intellectual tongnaima, joto su society tongnaima. Chung khrouh tham chouh khe chung salai ye tangmai ya bo manaima. Khe joto su chini tongnaima, chung chithi rimo rao pho tong lob no. Brekhe khe nai chung nai bahcha nai ha. Bo le nang tong ha chini le nang ni intellectual ni chung kau phang, nang ni kau prathoi chung nang ou. Chung si ya rung ya pho. Nrao politics ya no, politics wo baihkhlai mai ya pho. Nrao bono chung no brekhe support khe nai hing ye chung rimo rao chung response ada mai ou, ada mai ya pho mai ou. Mai ha, mai ya ni kau ya ada le response pho no, hing khe lo mai ya pho mai ou. Bodei khe no mai nai, mai nai, mai nai, hawang le chung future le ta ha mai nai responsibility chung bo mai nai. Mai ya no hing ye ma chung. Ma bai hing khe tini yo bo ma tangmo tai pho sa ha. Joto political chung pai ye chánai, pai ye chánai hing. Pai mi le chung. Pai ye chámo bai le chini bo saohdromo. Kobos le ongmai ya le khe chung. Chini future wo taoh chung longnai, tini yo para bai para bai yo chung berai nai le khe. Porikha. Bajama kroi kha, jagra broi bsa kenoi ma, bsa ketham naima, bo bsai no bera thanng ja ha, bsa ketham naima, bihih no bera ye thanngpai ja ha, bsai nai bo, ro kam dou kroi, tangma, tuima, moha, kroi kha chámung nungmung, obab bai, chung maima che thoimo si yang tong se. Khe bo le chung jesuh saing pho development, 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 development saing pho, maithaoh mi pho kroi, chathaoh mi pho kroi, joto pho simo. Hing khe chathaoh mi kroi chung abo development bai le, kau no kau wo chini Bru short khe te thaiha sa nai. Te thaiha salai na, aboro thanai ha buktui, Bru ni kautheh wo se abo khe. Bru bai brai ha malai khe, skam bai waisa thongchui ma kanai. Kaukpih pho hingmai ou abo. Kaukpih kha khe nang pho souhphai mai nai abo. Chini duari rao samo ni kauthai se. Hing khe, waisa bai skam malai khe bo, Bru bai brai ha thongchui ma kanai. Skam bai waisa malai phuh chámo khe bo, kathik song ha. Bru bai brai ha malaimo khe bo, malai ye chámo khe bo, Bru mok song ha. Abo kauthai le brekhe kathaoh nai. Chini brouh keha keha se, Bru ha le brekhe ong tong. Bkhang harong dei tong na, nuh khe mas manoi le nai. Hing khe, ada ada khe saphi ou. Bru ha le lekha kmai se. Lekha kmai hing chung doctorate, PhD degree khe ye, lob 90, 90, 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh salary nangma tha. Salary nangma ongpai phi ye, bini generation le chá thanng nai. Bini permanent solution le ongmai ni ya khe, bini bsa ong khe, kau Mizoram wo lo lekha kmai tha chini Bru. Lekha kmai, chakri le sbo no sai nai. Abo Mizo jati no no se nang ha le koi. Hing khe lekha kmai ya khou, lekha pho me nang nang ya hingmo ni kau ya. Abini tre keha tongphi ou. Boru se ong nai. Boru pho chung dei ha kroi, ha tong pho brao pho taoh wo birat movement se ktor ktor khelai tong. Brao chung khe bong hing ou, brao khe kharung hing ou. Chung khe bo maichu hing ou, brao khe maikham hing ou. Brao bai sanai chung takhu nai. Chung le brai ha no ha, Bru ha le sbo nai tuh lamai ya. Hing khe bo Boru pho se ha kroi khou, ha tongphi pho chung no laphai phi nai de. Keha keha se bo ta, lai thanai yo. Brao le pechal khelai di pho klái ye no. Abo chung je khnamo ni mote wo phouma. Bo Israel ni keha jati kma thanngmo se ong nai. Bru jati le brao ni panji keha kma thanngmo se onglai phi ou. Chung pho chanchum se abo thamchum mi. Bo se Israel no naihi phi nai khe chini kongthai bo solai ya, ongkham bo solai ya, khorang bo solai ya. Brekhe chung no la ye, bo suh brouh no tinang ye brao pho. Brao zaga tui mai ya. Hing khe chung brekhe ye chung rumok song ha chamai nai. Uaingsa bai skang ha le brekhe chini thing slái klái mai nai. Abo no uaingsouh ye nai khe. Tauma kroi, tauma kroi ni tausa sunari le sitri siyan ong thanng ou. Mma kroi ni bsa le sitri siyan ong ye thanng ou. Abo ni thaohphi ya, jodi se, chung sa ou, o rao kroi ni, o dei ong ja ha le. Taukhouh kroi ni tau dei ong ha le. Hing yamo ba sbo chini Bru jati ni sahka wo klái tongphai ya de. Tre le ta sakho di Bru jati ni. Klái tongphai ya, brekhe klái mi. Hing khe taoh wo chini le kma kroi. Chungba ha no se sni ya le, politics se thung, thung, thung. Thungnai no politics le democracy country. Himba le khakrouh tong pho politics no. Hing khe bo ba chungba thansamo no spáimo ya le bo pho. Thamchum se. Are ong bai se phai di Bru jati rao. Keha bai pho phehlaimo ya, keha ni against ya, keha ni opposition ya. Tamchi krolai di. Chaya him ya keha no pho. Phai di chung brotherhood khlai na hing ye pa saimo ma se. Keha jati bai pho phehlai no hing ye, Momi Bru Raikchak Raiksom United tangklai khe all Bru jati manang se bodnam ong nai. Ang bai joto suh nai tongnai rao, joto suh si tongnai rao, nrao dei chuk chuk lekha pora kmai gyan nang, YouTuber, taoh wo social media ni jug wo nrao brao dei ma nangkhruh ya khe sbo nangkhruh phai nai. Joto nai tongnai rao chung tangkro tong pho, chung siyang tong pho, chung dei blong mukhra se. Chungba kma tini chánai kroi, khnai chánai kroi. Apho muhtoi kraimo bai chung pho thamchum ba ye. Je no pho maruh khle se, maruh khle wo chung fail, maruh khle fail. Akhe ong bai se chung tini yo successful ongmai ya bai. Phai di chung pho ha no sainai ra na mai tongmai ya thoi yakgu ni kau. Bo kauthai no se ma khe ou. Ma sainglai ou, ma saphi ou joto no. Hing khe te thaiha last clarification ni kma Tiprasa Accord time phuh samo. Boro saimo kma, 2nd March 2025 wo bo chini Maharaj ba Tipra Motha thanng ye chukti khe ou. Chukti khemo kma, aboro nainai khe 2nd January, February, March 2025 wo. Historical rights, oitihasik odhikar. Oitihasik odhikar le kma, itihas. Itihas mane kma, ksung kautma, Kaubru bai khe. Chini Khumpui Barma de ha, Laimchah ha de ha, Mtom Pusla tin de ha, Yong Khauphan de ha. Abo 360 raja chasa phaimo de ha. Itihas no Tiprasa ni onai. Land rights, bhumir odhikar. Ha ni odhikar sbo ni onai, Tiprasa ni onai. Political rights, Rajnitik odhikar. Sbo ni odhikar ong nai, Tiprasa ni odhikar ong nai. Hing khe economics development. Tini economics development. Tiprasa le sbo hing khe Raj poribar ni brouh no Tiprasa ong na le koi. Taoh wo. Hing khe brao no tui tong ou taoh wo ADC yo le. Hing khe statehood mai thanng pho brao no tui nai. Economics development. Economic development, orthonitik unnoyon ba unnoti. Rangkhauri tongni cha chu thanngmani maimar brao yakpha souhphai nai Tiprasa ni identity, porichoi ba porichiti. Porichoi ba porichiti, sningmari. Sning yagmung. Hing khe sbo ni Tiprasa ong nai. Tiprasa ong nai khe ma chung nuh ye tong ha. London thanng sa pho Tiprasa culture ong nai. Chini hing khe identity khe Tiprasa ong thanng nai. Hing khe culture, sanskritik, bsamung, msuhmung, chámung, tongmung, chámung. Abo le kma nai, sbo ni Tiprasa ni. Kasmang suh pho Tiprasa ni ong thanng nai. Kham huh tang pho Tiprasa ong thanng nai. Nini abo hoiya ho hoiya kham huh bai tang ye. Lagao la, lagao la, resa de, resa, Tiprasa ni ong thanng nai. Kaubru ya ong thanng nai. Khe paithaoh wo tre khe kma, language. Mani kau. Mani kau khe sbo ni nai language, thaisnima, Tiprasa ni nai. Hing khe Kaubru le mention tongmo de aro wo. Hing khe jodi yo se brouh le yakoung taing se pho, yak taing se pho. Thoi ya pho, phai kho bai tu ye pho ma chári ou. Abo thang tongmo. Bo se totram thoi se kau khe. Draomai ni le khe ne. Kau no kaso ha mane. Totram thoi se khau. Totram thoi se khau khe thoinai brouh le. Ang bo bono se chung analysis khelai na. Chini demand no support khe khe kau kroi. Tini pho khnai bo. Phai di chung brotherhood khalai na. Khe taoh bo joto suh nung sa thanngmo rao khe bo khe, specially je Tipra Motha brao ni ong ha ne, accord. Hing khe boro ni ching yo nung mchimo le, abo Isor phainai future wo, bo ni taoh je bo ni ruling di yo tha sing khe, bo ni tuithemo di yo chung ruhphreh ha sing khe, Bru hingmo mmung no le skmoih ye hoih yag naima ni jora souhphai mai ou hingmo ma se klái tong ne. Abo khe ongmai ou hingmo mano. Bru le kroi khang thanngmai ou. Nung samo dei yo chung mchi ye nai ha. Tma ong mi hing khe, Mizoram wo je kroi ongmo dei, chung pho Tripura pho bilupti ong thanng no. Krim kau se. Pai mchu ya ni. Abo khe mama tre the ha. Sot sot khe sumai ska. Taoh bo nrao ni MDC seat wo bahchanai ketham rao. Brao pai ye thanngmo bai khe, Bru ha Autonomous District Council mainai de. Bo kauthai sot khe. Mainai de mai ya de? Boi, boi no salai phi. Factor wo kláiphai khe mainai de mai ya abo. Isor ni lila se. Abo nini khathoimo de nini confidence wo. Aini confidence de. Thaiha kau bai srai khe sa nai. Mainai de mai ya de? Bo le chini saya le koi. Chung le sainaiha se. Rinaiha ba being sle. Hing khe taoh, mainai bo samai ya, mai ya bo samai ya bo le, bo bai le. Bo bai le ar se, factor wo jodi se souhphai ye, state government ba central government, jodi yo se brao bai ong thanngmo khe, brao success khemo khe bo ong nai. Ba chini TTAADC government, taoh je lai thanngnai yo tongnaima. Brao jodi se bono agree ongmo khe, sainglai nai pala. Tini saing khe tini mainai, khnai saing khe khnai, mai MDC keha bahcha khe pai thanng, mai khaoh thanngnai are ya le tini bo kau ba. Bchi ha. Hing khe tei keha mo. Taoh wo Tipra Motha political party yo samung tai tongnai chini Bru rao gbangma tong ne. Khe nrao ni deing yo khe brao pho no bo Bru ha Autonomous District Council no le nangkhruh nai. Nang ne. Brao se tuisa nai. Hing khe abo khe tong khe brao khe to choung ye tong ha. Bo taoh wo ADC no se skang waihkhlai ye te sa ha, bo no se skang drao ra na. Are hing brao khe choungpai tong. Khe abo rao no le nrao ni party ha re man ba panda no le brekhe sa nai. Brekhe mchiri nai bang no. Nung no democracy se. Ano pho mthaohmai ya, bini pho mthaohmai ya, joto no mthaohmai ya, Indian democracy country. Khe tang thou nung, je thing pho tang di, bimsa no ba chung nuh mle, jati kchu rao no ba. Je thing tang pho sasaoh ni demand chapter ba tong mle. Tipra Motha ta tang di hing ya tang di. Nini chapter, demand chapter no joto bai phele mai ya le bo ba. Aini nangmo, aini mma ni kau sa khe, aini ha saing khe bo phele mang phi thanng ha. Nini mmung wo saing phi tong khe bo kau kroi brouh kaham tha. Hing khe ba tini yo chung nai do, ekdom tasa clarification. Rekchak reksom. 2022 ni, 2023 ni 22 November wo chung memorandum submit khe poila bo Bru Rekchak Reksom. Chung ang pho first wo tuisamo se. Chung tma chapter, 15 ta demand. 15 ta demand chi major point khe chini Bru ha Autonomous District Council under Article 244 clause 2, Sixth Schedule. Hing khe secondly, Kaubru kau recognition. Thirdly, BTG department no piyan ching yo official level Bru jati ni yak wo yaphai ri ni. Mane chini thing souhphai ni to abo dabi. Bo thaitham ma sa thuo, thirdly, fourthly kma. Rekchak reksom ni statue je khe pho. Chono snam ye ma ri nai. Miya khi je kau sa na wala boi le khathoi ya. Nara de, khnara de khe abo asa nai. Hing khe khathoi ou, khathoi ne, khathoi ya ang sa nai. Bo sai yo ne, abo ni achievement chung mai ha. Bo se London, America, Thailand, je zaga wo Mizoram wo ang sign tui phai bo. Oro government le sbo, ADC government Tipra Motha, state government to BJP. State government no phai khe BJP no tang nai, ADC government phai khe Tipra Motha no ma tang nai. Aro chini founder tongnai de kroi de, chini EM, MDC tongnai de kroi de, yakgu ni kau abo le. Brao no tangnai hing le khe chung sa ya. Chung sa ye, chini achievement chung mai ha. Mai ha mane sbo, ADC government bono krung se politician rao ba. Vote khe lahai rang tong ou, ri tong ou. Bini future ni naisuhmung tong ou. Lai kai ha. Kai yang pho ang khamo bodei khe. Chini Bru Raikchak Raiksom United ni mote khe. Kai khe ba abo jati masa no sanai nang ha le. Bini spelling le buktui, bung le buktui jati ni si ya de. Bung ni je khod bini bising sa tong. Raikchak Raiksom le Reang Senapati se. Dui number ni koni sa wo. Are de. Hing khe ba aboro kmang bai Raikuchak. Kroi, mahap kroi, Raikuchak. Raikuchak le spon kau khe. Kokborok kau bai nang le koi. Tiprasa kau bai nang le koi khe. Raikosom. Bukti kau bai. Kokborok kau bai. Bini surname tarname kroi. Hing khe abo no se correction khe kha. Chini EM tong ou. EM madam tong ou. EM chini Boboranjan babu tong ou. MLA Philip babu tong ou. Tre keha tong ou, society ni houhgra tha, lekha pora kmai. Brao se khamtam salai tong ou aro, koiret, koiret, koiret khe ya. Khe bo kau sa di, mpham salai di. Acha, soi thing yo mistake ong ha. Sungslai yang tha. Correction ba khe mai khna le. Young Bru Association bo ri ha. Raikchak Raiksom United bo ri ha. Bru Socio Cultural Organization bo ri ha. Songrongma bo ri ha. Abo no ba responsibility ri ya nai nang khna le Supremo pho Tipra Motha ni. Second minute ni kau sle. Hing khe tre statue kta kain kale abo no se thir khegra di. Aini Anando Bazar wo kai ye 20 foot kchu khe kainai sa ong ya kho abo. Abo se skang thik khegra di. Abo thik khe pai khe, tre wo longthai moha pho kai tira di, na khe kluh kluh pho kai le na kho. Chini request khe abo se. Hing khe ba, hing khe akhe khephi tong khe, Raikochak ong ha. Raikochak ong khe nini bsa le kmai chonai, nang no sa ta. Abo to Bru ni mung Bru nai, totally Bru siya. Hing khe Raikosom khe sbo ni kau abo se phaigra nai le. Kauthai se ping ya, ping ya. Bo no joto namung na le koi ne. Khe abo no kauma le salai. Akhe ong ba ye toro do. Ar khe ong ba ye kau samo pho laulai ha, thik no. Ar phom chile man bo panda ba jora sot ba nang phai bari khakchangma tong. Khe taoh pho chung sa tong. Raikochak Reang, oblique Bru, Raikchak Reang, oblique Bru, Raiksom Reang, oblique Bru. Spelling pho sa di. Chini Bru no sung khe je brouh pho kroi ya, Raikchak brekhe, Raiksom brekhe. Are de, hing khe bo no sa ou keha keha brouh. Raikchak panji no tui politics ta thung sti. Tai bo explanation khai khna ri ha, clarification ri ha. Raikchak, Raiksom mang bai ma khe. Bru jati le Tripura wo se tongmo kroi kang thanng ha, Bru Reang le. Ang bo abo proman ma ri mi sei, Raikchak, Raiksom le. Are de khe ne? Ang bo ye bodei kauthai rao se chung ma salai ou, ang bo ye keha ni dusman ya, keha ni against ya, keha ni opposition ya chung. Hing khe mama tre keha. Taoh o nrao ni thing yo khe brouh support khe nai se bangsa ya khe ong tong ou, nrao pho no sai tong ou, joto pho no nuh ye tong ou. Khe nrao bo public, brouh thumai ya khe ong ye tongmo ba, keha NGO ni starting khe ya ni baoh dei khe ye being saphrung pai ou. Khe chung nuh pho no nuh ou Tipra Motha no, direct chung brao no skang NGO khamo nuh ou. Yakgu khe brao political party ong ye thao. Khe nrao le direct political party yo baihphaimo ni thema le tma? Chung khe choung ha, chung sasaoh pho no skang phuh le society pho state ma te ktor ya pho chung member nuhphai ou, chung society ktor ktor pho nuh ou, NGO ktor ktor pho tong. Tang ou. Bo se chung abo ni khe tangmai khe le hamo. Tangmaimo chini jati breng tong joto pho nuh mle. NGO mane kma. Nangmo no abo no, YMA dei khe ong nai nang se. Young Naga Association de ong nai nang. Socially, politically chung pressurize ri no. Bo se abo jora no nai tong khe. Support se khenai kroi khe. Support khenai kroi mane kroi ya. Je aro chief tei samo gari driver. Jen phone to songstha ni tui ni ba gari driver sle koi. Raikchak Raiksom ni akhe phaipai ra di hing ye ang ese supremo ni hisab wo ang ring khe chini dol state ma te ma phainai je phai mi si. Hing khe abo gari driver se chalao yang tong khe, lugo rao le lob le sapai mai ya, usom rao le. Abo plane pilot se, abo issue no, abo demand no, Ham de ha ya de ha. Ha pho no tong khna. Ha ya phoi mai ya, ha phoi mai ya. Tre the mama sam chiang tha, ang sungmo ma khe, chung nrao ni taoh wo NGO ong ye khaya ongmo mani, abo no, NGO ong ye khaya ongmo ni bthaima no, ta abo no souh nai. Hing khe joto su chini society, mo khe non religious, non political. Chounglai ha chung abo dei khe pho. Bru Autonomous District Council Demand Committee khe pho raisa ma chounglai ha, jat jat chounglai nai mi, chung abo bai success ma kroi. Nangkhruh khe le ongmai khamo. Bo se abo dei khe thumla nai khe, ma taoh ba politics thohmo kma, chung no ba poisoi tau dei khe se, bo truck gari kaya khe khaba chaya le. Chini jati grassroots level ba. Sinai rungnai to baihkhlai ya no. Hing khe chung brouh no thumla mai ma khe chung democracy yo phainai na, democracy yo phainai khe chung contesting khe na, participate khe na, participate khe se tini pho achievement chung maimo. Asuh siri mai yo raikcha raisom kma khe. Khrouh tham no khrouh broi bong to tini yo. Hing khe bo le aini sa, chini sang ni daityo ya bo le responsibility. Joto ni responsibility tong. Si ya ha nung skang phuh le. Taoh ba si ha le koi. Taoh ba si ha le. Ang be joto no request ma khe mo le bo se. Joto nangkhruh phai thou, chaya khe bo chaya pho sa thou. Bo samung le taingkhrai khui di ada. Bo laru di bo phrung thou chung abo accept. Ang sa ang decision la khe chini raikcha raisom sa ang decision la khe brouh ni somosto chung daityo are kau ya le koi. Joto ni kau ma khna nai. Hing khe brother nung clear ong ha de NGO khayang ye, direct political party yo phaimo ma. Boro nching yo, ang mchimo dei khe le sisa, khaukchimo dei khe nuh ou. Mami khe NGO song asing khe bo to keha politics ong ya, religion wo thanng ya. Khe bo khe keha personal ba. Personal. Hing khe aboro asing khe chu inter Bru no, aboro wo thumouh naima mser hamo. Chance. Scope tong. Chance le tong. Hing khe taoh je bo nrao ni bo Bru Raikcha Raisom United Party himo. Bo khe koi nung bagra se sakhnari, nung president se sakhnari already. Bo keha political party. Political party. Hing khe political party yo le chung nai tha sing khe jang CPIM chaoh bo tong ou, Motha bo tong ou, BJP bo tong ou. Hing khe jan jan ni party no tolai ye ta sing khe, jang nrao ni party yo Bru manang wo pal phai mai ni ma le kraohma tong ou. Bo no kau. Hing khe abo no brekhe possible khe maimo abo iso wo tong, abo nini ma jora wo khathoimo. Hing khe nang le mang bai abo no bera khe direct political party phai phi. Abo skang khe khe brouh bang phi ya de. Mo direct chung bo Tipra Motha no pho no nuhphi tong ou bo panda wo. Bo question khe ma khe mi. Tipra Motha pho chung stang saphai ou. IPFT pho chung stang saphai ou. Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Tapsu ho abo. Je tui duar kamo tong ou system. Je jati gari driver sinai rungnai tuinai tong ou. Chini jati yo sinai rungnai pho tong khna. Ongnai pho tong khna. Bo subject no se naituh ye, nai pho sakhouh ye ri ya khe. Taoh pho koi maha khoti kroi le. Chini, jodi yo se chini identity, chini safeguard, chini future ni permanent solution na nai hing khe ba. Tma NGO, tma political, NGO hing pho vote ba khe tong le, Indian democracy ba. Nono practical phai di hing ya le. Nang no tui phai di. Nang ni structure di no chung phai nai, nang ni je system snarimo systematic, abo di no chung samung tang nai. Political ba ktor mai ya le, je chung 75 naimo khe political se raja chá thang. Chung political tang khe NGO society rao no YMA jemon control khe khe phai di. Mang khna ya tong phi. Chaya khe chaya sa di. Taoh achouh tongra di khe achouh pho ma tongnai. Taoh bahcha di khe bahcha nai. Nao Delhi thanng di khe thanng nai. Chini le asuh chouh se, ekmatro kma pressurize khe ma khe, democratically bai be khe ya khe, chung mai ya. Lob zaga NGO pho hahmai ya, lob zaga political pho hahmai ya. Hing khe brotherhood, abo le nang ou. Dakhum khule nang ou. Abo se. Are de koi ne? Acha, khakchang ha. Kauma le salai tong ha sing khe, katham sal kroi hing di no. Khe tre bo tong ou, tre the last. Question le bangma no. Arpho tre next election pai phuh rao pho khelai sna. Nrao pho no, khakchang sampha. Camera pho se nuh de nuh ha nuh ya se, ong sa ni ma se tha, bai bu phai ya. Tre the ha chung sa.